Tere! Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis ma selgitan teile ühtne või õigemini näitan, kuidas oleks võinud siis lahendada 2014. aastal gümnaasiumi lõpetajad laia kursuse esimest ülesannet. Ma soovitan teil lisaks nende lõppevideotele kasutada ka matemaatika tööraamatut gümnaasiumi lõpetajale, et seda on võimalik siis tellida kooli kaudu või kui kool selle tellimisega tegeleb, siis võite osta see raamatu ka, see on kaheosaline, kas siis Rahva raamatu või Apollo raamatu kauplusest. Nii et igal juhul soojalt soovitan, et seal on väga palju harjutusülesandeid. Nüüd siis läheme esimese ülesande juurde, milleks on siis avaldise lihtsustamine ja lisaks on veel öeldud, et näete, tuleb siis arvutada kirjalikult, mis tähendab seda, et me peame kõik tehte panema paberile kirja, peame arvutama kirjalikult selle avalise täpse väärtuse. See tähendab seda, et me mingit ümardamist siin endal lubada ei saa. Nüüd selliste avaldiste korral on vaja siis teada mõningaid seoseid. Ja vaatamegi ära need seosed, et millest ma siis just rääkisin. Kõigepealt, kui me vaatame esimese murru nimetajat, ehk siis seda alumist osas, märkame, et see arv m peab olema positiivne arv. Null ta olla ei saa, tekiks jagamine nulliga ja negatiivne samuti mitte ei saaks ruut üle m arvutada. M miinus ühe võime esitada kahe näete see korrutise, kahe teguri korrutisena ja tegemist on tegelikult ju ruutude vahe valemiga. Ja nüüd siis võtame selle ülesande ette niiviisi, et teisendame kõigepealt siis ära siin selle esimese murru, näete, m plus ruut juur m, m asemele kirjutan ruut juur m, saan ruut juur m võtta sulgud ette ja ruut juur m taanduvad. Irratsionaalsust ma murru nimetajast ei kaota, kuigi tegelikult võiks ka seda teha. Nüüd teine murd. Siin m miinus ühe asemele kirjutan lihtsalt rahulikult, siis näete, nagu siin juba ülevalgi kirjas on, ruut juur m miinus üks, ruut juur m plus üks. Ja nüüd, kui see asja on ära tehtud, siis loomulikult me võime teha ära tehte. Ja meil oli siis liitmise tehe, nii et sellele esimesele murrule me peame liitma teise murru. Nii et näete, selline tehe meil teha tuleb. Nüüd murdude liitmisel loomulikult tuleb leida ühine nimetaja, milleks on siis ruut juur m miinus 1 korda ruut juur m plus 1. Märgime laiendaja ja saame murru lugejasse, näete siis sellise avaldise ruut juur m miinus 1 liita 2, loomulikult saab koondada ja ruut juur m plus 1 taanduvad. Ehkki me siin maha pole tõmmanud ja ühte siis asemele kirjutanud, taandasime peas. Ja saime vastuse. Siin ma kaotasin ka irratsionaalsuse murru nimetajast. Nüüd sellega me oleme siis oma eksami ülesande esimese osa ära lahendanud. Ehk me oleme avaldise lihtsustanud. Nüüd me peame arvutama selle avaldise täpse väärtuse. Kuna näete, m on nüüd 1/27 astmes miinus 2/3, meil on siis negatiivne astendaja ja murd. Loomulikult siin me siis nii öelda jutumärkides pöörame murru teistpidi, tuleb positiivne astendaja ja astendaja 2/3 tähendab kuup juurt arvu ruudust, eks saame 9. M on 9. Asendame siis M-i 9-ga, ruut juur näet 9/3, 3-1, 2, nii et 1/2. Ja paneme kirja vastuse ning kontrollime nüüd igaks juhuks üle, kas me oleme kõik asjad siis korralikult ära teinud. Ja kui nüüd see tempo oli siin mõne jaoks natukene kiire, siis palun pange video korraks seisma ja minge tagasi siis selle koha peale, kus siis tekis nagu tõrge. Nii et näete, nüüd lõpuks me vaatame veel kõik üle vastuse kirjutamisele, kas me oleme kõik asjad ära teinud. Kõige hullem eksam ülesande puhul on see, et kui te teete ära, aga vastusesse kirja ei pane, et siis võivad punktid kaotsi minna. Ja sellega on meil siis esimene ülesanne ka lõppenud ja me oleme selle lahenduse kätte saanud, siis ehk selle ülesande ära teinud.